Habe die Ehre und schee, dass wieder do satz zu Satisfactory. So. Also, ich dät jetzt am liebsten erstmal entweder do alle drei aufbauen. Und dann mal schauen, was mir alles automatisiert herstellen können. Können mir mal en Manufaktor aufbauen? Oder kann man das eigentlich? Ja, das kann man nur mit dem Teil bauen. Da braucht man sehr viel Platz und sehr viel Zeug. Und dann. Ah, da. Konstruktor war's, gell? Verstärkte Platten brauchen wir da. Dafür brauchen wir Schrauben und die haben wir noch nicht. So, dann machen wir uns schnell mal zwei Platten. Und dann schauen wir uns an, jetzt erstmal, was wir überhaupt mit dem Konstruktor alles bauen können. Weil da kann man ja bloß ein Teil rein tun. Heißt, man kann bloß Sachen wie Schrauben, Stangen, bla herstellen dann. Wenn ich das jetzt richtig sehe. So, da schau her. Also, wir können das machen. Das machen wir schon. Können wir das machen? Das machen wir auch. Das ist ja der Grund, warum wir noch nicht mehr als einen einzigen Bohrer brauchen. Schrauben kann man jetzt auch machen. Sprich, da ist eh nix drin, weil das einfach zu langsam mehr oder weniger produziert. Da ist dann 15, 15. 15, kriegen wir 15 raus. Und für das braucht er 10 pro Minute. Boah, das ist wieder so 30 und dann können wir drei hinstellen. Oder wir stellen mal einen hin und dann die anderen zwei in einen wieder laufen lassen, dass wir das dann wieder in einen Container laufen lassen, dass wir Stangen auch noch hätten, ne? So kann man's machen. Gut. So macht man's auch. So. Platten, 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 Platten. Platten haben da. Seit wann können die mehr als wie 100 aufnehmen? Das hab ich gar nicht gewusst. Das ist ja sau praktisch. Das hab ich mir letztes Mal über die letzte Folge schon gedacht. Es ist schon komisch dann auf Dauer, wenn man da so einfach hin kann. Also, wir brauchen jetzt einen Kombinierer, ne? Logistik, Förderband, Fusionator. Stellen wir uns jetzt mal da her. Genau. Dann brauchen wir da wiederum einen Splitter. Und da brauchen wir nochmal einen Fusionator. So. Ja, da gehen wir in einen Container rein. Ah, da ist es. Okay. Es geht nur rein. So, da braucht man dann den da. Der produziert dann Schrauben. Geht das? Produziert Schrauben, genau. Irgendwo stromfrei, nicke. Ja, dieses Stromding, das müssen mer nochmal überarbeiten, sag ich. Kupfer. Kupfer müssen mer aa unbedingt jetzt mal ran. Dass mer dieses Kupferding da, zumindest, dass mal Drot generiert wird. Aber ich dann einfach sagen, oh, Ding Drot und dann Drot schauen, was da rauskommt und was da braucht wird. Ja, müssen mer jetzt zwei Schmelzen bauen für den onen Bohrer. Sprich, mir braucht mer dann aa Stromgenerierung und so. Und ja. Halt das. So. Zwei. Ach, jetzt haben mer kein Concrete mehr. Concrete, aa sowas. Müssen mer aa unbedingt machen. Da en Bohrer aufsetzen, das war schon mucho gusto, ey. Noch kein Handrill mehr, ne? Nee. Machen mer einfach mal schnell ein paar Zement oder Beton halt. Beton. Ja, Beton. Dann machen mer gleich mal nebenbei noch Biomasse. Schauen mer mal, wie's da ausschaut. 40. Da haben mer eine. Da haben mer eine. Ja, ich tät gern Biomasse automatisieren, aber das geht, glaub ich, gar net. Wär cool, wenn's geht, tut's aber net. Oh, das haben mer. Is ja wurscht an sich. So. 40 Megawatt haben mer jetzt. Seh ich grad, mir können dann ja gar nimmer mehr anschließen. Das is aa schon mal sehr interessant. So, da müssen jetzt 10 ankommen eigentlich. Das eine Ding kann 30, 60 pro Ding. Soll jetzt immer zwei drin sein, ja. Ja. Da gingen dann die anderen Stangen eine. Bin mir noch net so sicher, ob mer das dann so lassen. Also man kann jetzt auf alle drei Dinger da Schrauben anschließen. Ich kann mir aa zweimal Schrauben machen, wenn ich jetzt sag, ah, Schrauben, das geht ein bissel langsam. Da jetzt haben mer 20, dann kann man immer sagen, ja, macht mer zweimal Schrauben, dann geht das schneller. Ah, vielleicht jetzt net die schlechteste Idee. Unser Problem is nur, dass mir, glaub ich, keinen Strom mehr dann haben. That's the big problem dann. Dann müssen mer uns nur Was brauchen mer für Biomasse-Generator? Den haben mer, okay. Den kann man ja leider nicht automatisch befüllen lassen. Genau, den gehen mer. Aber wart mal, is der net sogar besser aus wie der andere? Wart mal, die anderen machen bloß 20, ne? Kann ich die net abbauen und bessere bauen? Die machen bloß 20, gell? Jo. Das kann ich die net abbauen. Wahrscheinlich, weil ich nix dafür kriegt hab, oder? Na, is wurscht. Is Wurst. Einfach do zwo Ding her. Stimmt, dann diese Plattform dann unne, ne? So war des. So, die mochen jetzt an sich mehr Strom, die verbrauchen aber, glaub ich, aa mehr. Net so richtig was. Wenn ich's nur richtig weiß. Dann brauchen ma zwo verstärkte Platten. Und dann geht's ja schon rund wieder. Nee, nee, nee. Da braucht ma Schrauben. Eh klar. Des, was ma uns net geholt haben. Ei, ei, wir sollten uns einfach mehr von diesen Dingen bauen. Obwohl ich eigentlich gar net so viel möcht. Ich möcht eigentlich gar nimmer selber arbeiten. Ich möcht bloß noch Sachen zusammensuchen und dann so aufbauen. Des war der Dream, dass ma für alles Zeug hat. Und dann des Gschiss nimmer hat. Macht ma gleich mal mehrere. Okay. So, aber ich muss ehrlich sagen, es is echt krass, du spielst auf Ultra. Ich hab keine Lags, ich hab keine Frame-Einbrüche bei der Aufnahme. Und das alles nur, weil sich's Spiel selbst regelt vom Ding. Das hätt ich jetzt net gedacht. In diesem Experimental Mode. So. Des is angeschlossen, ja, genau. Also die brauchen 10 pro Minuten. Also die könnten dann nur langsamer laufen, die Bänder. Ich will bloß mal schauen, Logistik. Steht da irgendwas dabei? Okay. Die agieren einfach nur, was der macht. Okay. Okay, okay, also wir haben jetzt zweimal Schrauben. Und einmal Stangen, was da produziert wird. Da kommen 10 pro Minuten Stangen und da kommen 40 Schrauben pro Minute. Okay, wie schaut's jetzt mit dem Strom aus? Was? Ah, das is da oben, oder? Ja, genau. Ah, 200 is Maximum. Ich dacht 100. Deswegen. So, aber dann glaub ich, dass mir jetzt Kupfer mehr Ding machen können, oder? Glaub ich jetzt mal. Weil, würd mich jetzt net wundern, dass mir des da abbauen. Was brauchen mir für Schmelzofen? Stangen. Ah, die haben wir aber. Jetzt kein Problem. Stangen haben wir. Ja, mir stellen des jetzt einfach dabei da her. Weil müssen mer sowieso. Halt, das war, ne. Müssen mer noch e bissel weiter oben e bissel. Splitter. Okay. Das is do eine, das is do eine. Strom. Ah, do war noch Strom, gell? Es fehlt ein Kabel. Ich hab mir schon fast gedacht, dass das jetzt wieder do dran hängt. Dann geht's do vire. Vire un e bissel Kaffee mache. Oh, mir müssen jetzt, apropos, brauchen mer dann wahrscheinlich, na, mir haben vier verstärkte Platten. Das heißt, mir können Draht herstellen. Das is schon mal gut. Dann stellen mer gleich mal en Draht her. Machen mer uns nebenbei noch e bissel Draht. Jetzt überleg ich, sollen mer dann einfach nur Kupfer erstmal schmelzen in dem einen? Macht eigentlich net viel. Ich wüsst jetzt net, für was mer Kupfer noch braucht. KW, KW, weil mer für die Dinger so viel KW braucht. Ich denk mir schon ganz, wieso haben mir kein KW? Obwohl mir die ganze Zeit Ding haben. Space do. Ernsthaft. Jetzt fehlen drei Kupfer. Jetzt fehlen drei. Oh, ey. Das is genau der Grund, warum ich das automatisch alles herstellen möcht. Jetzt haben mer, ich denk, mir haben noch Draht über gehabt jetzt. Und da hab ich alles zu Kabeln verarbeitet. Bin ich aber auch irgendwie selber schuld. Gut, dann machen mer jetzt mal e bissel Draht noch. Ja, irgendwas hat mir auch noch gefehlt. Net für das, sondern für das. Stangen, na, Stangen hab ich da vorn. Wenn mich das Spiel vire laufen lässt. Da hab ich Stangen drin. Gut. Jetzt. Jetzt. Weg. Nein. Bitte net. Oh, jetzt hab ich schon gewonnen. Das war jetzt ungut gewesen. Mach ich gleich wieder vire. Konstruktor. So. Er braucht 15 pro Minute. Der macht 30. Oh, da kannst du schon wieder zwei anschließen. Das is ja interessant. Das is alles so schee da. Das is jetzt wurscht. Produktion. machen. Okay. Ich hab jetzt einfach mal zwamal en Drot rein. Hammer mir do eh noch net alles perfekt jetzt herbauen. Dann eher provisorisch. So. Ich hoff, dass em Strom jetzt hiehaut. Strom grad net. Oder Ding is la. Ich glaab eher, dass Ding la is, oder? Ja, der is leer, der oane. Biomasse ist leer. Ich glaab, aus Holz tat's einfach mehr rauskriegen, ne? Das is das. Holz is zwar noch net abbaubar, weil mer die Motorsäge noch net haben, aber war effizienter. Wie's halt meistens is. Besserer Brennstoff macht halt besser. Mit 12 Holz und kriegen mer 60 Dinger raus. Krass. Krass. 160. Hätt dabei schon gelangt. Schau. Normalerweise wird wahrscheinlich das grad gelangen für was mer grad betreiben. Da Draht, da is aa Draht. No, kann ich net bauen, gell? Der braucht zwo. Und der macht zwo. Also wenn du da hinten einen anschließt, kannst du wahrscheinlich, wenn nix dir nix, einfach den produzieren. Das sollt mer jetzt direkt mal ausprobieren. Schauen mer mal, dass mer noch. Oh, es is ja die Frage, ob jetzt wieder das gelangt vom Strom her oder ob mer dann nochmal einen bauen müssen. Weil ich ungern die Klaren anschließ. Is einfach so. Was is denn da jetzt abgegangen? Die komischen verstärkten Platten da. Einmal, zweimal. Frage is, wie viel braucht der pro Minuten? Wenn er jetzt 6 oder so pro Minuten braucht, dann brauch ich ja schon wieder drei Kupferdräht-Dinger. So, 60 pro Minuten. Da, der braucht schon wieder beide Ding, um das zu machen. Das is ja das. Dann brauchst du wieder den Fusionator. Dann kommt da wieder der her. Okay. Kabel. Schaut zum Strom aus. Jetzt gleich sehen. Wahrscheinlich reicht's nimmer. Ziemlich knapp bei irgendwas wahrscheinlich aus. Deswegen braucht ma net Maximalstrom. So. Jetzt kriegen ma da alle zwo Dinge des eina. Genau. So. Des is gut. Dann kriegen ma da Kabel raus. Die, wo ma dann später wahrscheinlich wieder für was brauchen. Aha, aha. So. Dann schauen ma mal, wo is des? Da is des Höchste, ne? Wenn ma jetzt mal uffschauen. War schon so lang nimmer am Bohrturm, schon so lang her. Sin denn sogar noch weiter uffgegangen? Gut, dass ma da aa uffgegangen. Aber anscheinend kann ma nur da uff. Ja, unsere Produktion fangt richtig gut langsam an. Nach und nach werden unsere Schmelzer aa weiter. Ah, der eine, der braucht jetzt natürlich, der eine tut aa nix mehr. Alle, wo gelb zum Beispiel leuchten, die deren jetzt grad nix. Der is voll, der andere is voll. Und des is halt alles so. Ich weiß noch net, was ich mit die Platten momentan machen soll, weil ich kann ja des meiste, mir können ja noch net mehr Sachen zusammenführen. Sprich, zwei Teile wie Platten und Schrauben, dass ma verstärkte Platten hätte. Des haben ma ja noch net. Aber des schauen ma uns jetzt nach und nach an. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis morgen. Habedere.